híbaye hañdi randi ore kessú modot mage, héndilla made híba héndilla. Abar híbare yián tari ore híbare gorib buli no buijjó. Híbar hon video ekkán made lop faiyé de híbaye 2009 ne hottoloti bole gari solar. Hé, tui hoódde ki, añáttu kar asé, añáttu cúdu kar no bái. 2018 modde añí Indiyar modde gór kinni de íba Nur Kamal eri. Nur Kamale háti tulla kere gór kinni de íba Nur Kamal. Hé, 2019 modde ar motto Bangladecor modde but kinnile 60 lak tiya de híba Nur Kamal. Ar modde 2020 modde futbolor gór kinnile 20-30 házar tiya hóssa gorí, aró koumor fuain kéla bolla híba Nur Kamal. 2020 modde ar motto kar kinnilam dai. Ehón asé de íba añáttun iPhone 14. Abala yom made aiyó íbar hotá rakí, añára nizor hotá hoiyóre aiyí. Zedún bái ende ei Nur Kamale mager, Nur Kamale mager en hoiyóre ziyán video durat dehi na, añí foijjonto foóñsor, meherbani gorí no foóñsaiyo bái enokkol. Kiyá hoilé deile gom no lage. Abar kessú hotá reaction or made zodi gorom mikká hoiyé hoilé. Toi añí hono bor goijjí né, aijja añí no magitam buli, ítara hene faitto. In añí Allah maiggi de no. In buzibi de ki tor ma baf, tor koum, tor zatolla, tor mozlumolla maiggi de. Ekká de ham gore, yián óiye de hóraf maga. Ebar magar made to Rohingya koum beggúne mage. Añára UN card magir, Bangladecot asé de hín ar kessú mager, Indiyat asé de hín ar kessú mager, ibáye online. Uçá Aminna, morot asé né tottún? Hé? 2-4 din age Fumailor modde Mogor de military fura diyane mari félaidde, haçi félaidde, hín bekkín hoçai giyói goi morot asé né? Añára farat, Kezinga farat. Kezinga farar modde zehón ói zagai añára góror modde 30 family accíl. Lagalas 10 din háiye. Añár górot 10 din hái baade ekka ekka zehón cánti óiye, tará tar nizor nizor górot giyói diya. Tuáñrar Fumailla. Héçe bútore tor maye asé, tor bái asé, tor bóin asé, tor bái accíl. Añí zedin niki 10 din 30 family hábaiyi. Aijja óiye añí no magitam buli uçá. Aijja óiye tor ma fora basa faittam na uçá. Demak lagise na, maincór górot górot tomacá tui ekele, ebe ki tui yián kiyólla ki báfi tulili de video yián na? Hé? Yián báfi de Nur Kamale honikkáre no dahár, híte ekzon bese zai na, hotá de Rohingyare ze sahara der. Yián tottú demak asé na, tui YouTuber hoddún uçá. Oinno channel or modde añár video no tule. Hé? Zanos na tui Fumaili hoddún ne, hálgam fare motto zab zai, zab zai, hál zab furaira aái goi din añára fara diri. Añár góror modde 30 family bas, Kezinga fara, Sindi fara, dahá ziyán niki hál fare motto Fumaili, yián óiye de añár fara. Berasta hañsa ziyán gór asé, yián añár gór, Mastor Sirajor fua Nur Kamalor gór. E Bosir Kamal, Mouloi Bosir Kamal asé de, Mouloi Bosir Kamalor góror modde 30 family lagalar 10 din. Añára bái direct call mari hoódde endilla hálot, ó bái tui ítarare wafos no goris, ítarare tui hái faille hába, tui hái no faille tará uaste moribó. En hoiyéne tará tui ehón 32 lak tiya bori diyane, Busidong ottún ek boska soil, hé? 1,80,000 tiya dóri ani ani ar sai tor ma bafore hábaiye, tui aijja tor ma bafore basai faijje, ei yiánor bodola yián dili dilo báiya. Hás gorí bái yián dehón na obosta ken, hé? Añí ekzone magidde, añí honóre Rohingya hotár maiggi né re, hé? More modot gorén ki né? More ekku modot goró, etto demak ahol hé adde nai de. Ite sai, ite de añára Rohingya añárattú magi faitto, ite añárattú noka mager. Añí hás sob hoi dóri ni, ó bazi, tuáñra modot gorá foribo, tuáñra gene uccu, tuáñra modot goró, hé? Añí modot loi farir. Aijja añí zun hórot magi ene hoto házar házar mosjid banai di, hoto házar házar faní pipe tuli di, hoto házar házar ma boinore biya dir, hé? Ar modde edin Fumailor modde 30 family accíl de, hín añár górot eri tor ma bafore fún gorí sas na. Atkara Nur Kamal hoóde, hítar góror modde añára 30 family re uore hono ekkán osubida gorí no lage. 10 din. Tarfore ekka gama zehón gom óiye, tor ma tará tor górot gil goi de. Iyan fusár no gorí tui aijja añálla ete video bana félali Nur, giya Aminna. Bála óiye, bála óiye video bana. Añí foroborti inor duwa beci cúndor asé né? Añí ehón duwa dir. Añí Romzanor modde video héngilla gorí no banai. No buzó kiyólla ebadotor time ó, ar Romzanor modde añár ekkán beci bála. Ar tui yián no tháribi de ki? Añí aijja 7 bosór foijjonto fottí mace mace video banai aiyí. Muúmikká aró 220 bosór táki aiyí. Fottí Romzanor modde añí video banai tákiyum. Honikka tohón lagbo na re, asé na re? Asé na re? Nai de no ni? Tore ine ki bái bazi? Hé? Tor ma ottú hottú fún gorí aró fusár de ki, ama tuáñra farot zaire baiccó goi de. Yián fún goró, fún gorí baade, hóde añára Kezinga fara, Kezinga fara bole Mastor Siraj uggwá asé, atkara ó Indiyar modde asé de, ítar góror modde accílam de obot. Héng gorí moto. Hé, tui hoódde ki, añáttu kar asé, añáttu cúdu kar no bái. 2018 modde añí Indiyar modde gór kinni de íba Nur Kamal eri. Nur Kamale háti tulla kere gór kinni de íba Nur Kamal. Hé, 2019 modde ar motto Bangladecor modde but kinnile 60 lak tiya de híba Nur Kamal. Ar modde 2020 modde Futbolor gorom kéliলে 20-30 házar tiya hóssa óiye, aró koumor fuainne kélabolla híba Nur Kamal. 2020 mazé añáttu kar kinilam nái. Ehón asé de íba añáttun iPhone 14. Edde tákanor fore ar motto duwa duwa YouTube channel, duwa duwa Facebook page. Hínor mazé añáttu mace 2 lak 2.5 lak tiya aiyé. YouTube ottu Facebook ottu tóka engoror. Ó bekuf. Ín añí gorí de kiyólla, ín añálla no, ín añár koum hodún uçé duk far duwa, hítarare daháballai, hítarare zanaballai, hítarare difeçáballai. Añár koumore añí daháiyane, añár koumore añí modot goríballai gorí de, añáttun óile hín zorilor no, añáttun asé, añáttun tákonor foreyó, añí zoicce kessú maincóttu loi ar zoicce añár koum gínore añí sefai dite dekíle, añállai beci beci behétor óibo, hodún ma baf sára, hodún etim, hodún cíyor, hodún hañdedde, ítarare añí sai diri. Hé, yíanolla bóli añáttu tarfore video gorí de, añí video iín elóti zibon bondo gorí tákiyum de. Honó tolla honó osubida asé né? Hé? Kiyólla iín goródde? Ar yíanor mazé ki faida faili de? Háile ibine direct añár channel or mazé añí tuliyum. Hé? Tarforeo añár channel or mazé tuli kiyólla añár Rohingya koume dekíle to ocánti lagibo hoda. Hé, besara sói sói duk far falla, sói sói hostot falla. Héngkore hodún ocánti lagibo de híyan bái fai nai. Añár koumor channel or mazé, añár channel or mazé añí koumor hañsé no di fare ene. Híntu sari héçe di fare ene, duwa tunna tiya faile hín egana guccíre, hín ma bafore, aijja ducce añáttu tiya no tákito, tor fumailottín tor egana guccí ma baf ziín niki accíl añár góror modde, híndore añí basai faittam no hosai, hé? Añí entú hoói di de, ó bái, tui tarare wafes no goris, hái faille há, hái no faille no há, hé? Tar foddin tiya bóri di, hé, tor 10 boska soil, eddin ekene uçá dui boska, dui boska soil laiggé añáttin, hé? 30 family hoile 90 zon, 100 zonor uore manúic ek góror modde, ar góror modde uçánot uçánot furaiya, beçaingin góror bútore raikki añí, beçaingin baár kule félai dilam, hé? Toi añí honó bor goijjí né, aijja añí no magitam buli, ítara hái no faitto. Ín añí añálla maiggi de no, ín buzíbi de ki tor ma baf, tor koum, tor zatollai, tor mozlumollai maiggi de. Oke?